aallakaatitsinissatsinnut piareeqqippugut. Malinnaavigaagut arnani SAK Sisimiuniit aamma Nagdlunguaq Ilulissaneersut. Uku taakku unammisut sapaatiippat tre-nngorniuttussaapput, bronzennanniuttussaapput. Unamminermut minnerani Nagdlunguaq 14-eraaqqalluni siuaqqavoq, SAK 12-eraartoq. Ilimanarluinnarpoq pausimi SAK-miit Gerdaraq assut eqqartungaatsiarsimassagaat. Taasinnaanngilaq tassa immikkoortoq siullermi isaatitsingaatsiarlunilu aamma ilini. Tuniorarluakkami aamma taamaammat immikkoortoq siulliup naajartornerani SAK Gerdaraq immikkut paarilerpaat siuarfigalugu. Suu, illuatungaani immaqa aamma saassussisarneq sivisunerusut. Ilimanaqaaq tassa. Ingerlanniarnissaat isumaqatigiit. Utaqqevallaarneq ajoramikkit chancit. Suu. Takkunnissaat ingerlaannangajalluni målereertarlutik tamarmik. Ingerlaannaavillutik presserileriarlutik ingerlaannaq måleriartarami ila. Suu. Illuatungaanili Nagdlunguarmiit saassussilernermi arsaq ingerlalluaqqaartaramikku taamaakkami periarfissaq immaqa anginerulaartut pissarsiarisarpaat. Suu, aamma SAK-mut Gerdaraq siuarfigineqaraluartoq. Iluamik arsaq ingerlalluaqattaramikku chancenullu pissarsiartut. Ingammik aamma kontrat uku SAK-p katannerisa kingorna iluatseqartaramikku Nagdlunguup. Taamaammat suli siuaqqat imminut aamma taanna peqqutaaqataavoq. Line Thomassen isertitseraluarpoq målillu niorlugit. Gerdaraq peqanngilaq anisimaqqaarallarpoq. Tussaaput qanoq. Isuarisiussanera tassa SAK-miut ingerlaannaq uterput. Gerdaraq anillammat. Louise Berthelsen. Siummineqarami. Sermertillaan tunniutereernerani. 3 meter. Nina Thiesen, Emilie Spanhede, Mads Møller. Niorput. Oj. Sammut killianut. Straffertussaassapput titarneq. Ilunguaq G. Thorleifsen. Appakaattoq ajattarneqarami. Ilunguaq straffilerpoq aammalu Gerdaraq Ingemann isertinneqarluni. Utoqqatserpunga nummer 90, Mini Mølgaard, mianersoqqussummik nutaavigineqarpoq. Aammalumi isertillugu. Gerdaraq. 15-eraarpoq. Gerdaraq arfineq-marloriarluni isertitsinikuuvoq. Isertitsisuuvoq nummer 11, Gerdaraq Ingemann. Isertitaasa affaa samissai. Ilua. Affangajai. Saakkunnut. Sinaatigut katappaat aamma. Isiginnaartunut aamma akuupput SAK-mi pissartanngoqataasarnikut Dorthe Olsen aamma Paninnguaq Olsen. Taakku siornaakkunni naggataarnikuupput naammagilerami imminnut. Assersuinermi amigaatigerpasilaartarpaat. SAK siunnersuummik. Allarussillutik. Emilia Holm. Isertitsivoq. Titarnerup killianut Nagdlunguarmiut tunniuteriaraluarmat iluatsinngitsoorlugu. Isertitsisuuvoq nummer 8, Emilia Holm. 15-12. Emilia Spanhede allaqqaarami. SAK-miut siumut. SAK-mi immaqa kontrarniarnerminni, qanormaa, Anja Hallmann siumut arpatsittarsinnaagaluarpaat. Oqilasoorujussuugami taava iluatsinngikkaangamik bakkimut uterteqqiinnartarlugu. Oj. SAK-mi. Gerdaraq Ingemann minutsit marluk anisikkaanni. Isertitserialersoq. Sanianinngaanniit Gerdaraq asserami. Aamma Gerdaraq minutsit marlunni anisitaagallarpoq. Straffertarpoq SAK. Linda Madsen. Mia Pilemannimut. Linda. Isertillugu. SAK 15-eraartillugu sisamassaani isertikkusuuvoq nummer 10, Linda Madsen. Ataatsimi ikinnerulaassapput. Ikinnerineq immaqa atorluarlugu SAK-kormiut takussuarput angimmallit issiuarsinnaassanersut. Målimut ataatsimut, massakkut kinguaqqapput. Narsaq Møller. Linda Madsen. Tyveminneqarami. 3 meter. Nina Mathisen. Emilie Spanhede. Linda Madseniuna tassa assersuisuutillugu qaangeruminaappasitsoq angillinili nukitsigami. Unammisani unitsikkajuttarpai. Pertaap peqanngeriarmat iluatsittagarput iluatsippaat. Linda Madsen sisamaraarluni unammisut naligiissinerpaat 5-15. Linda Madsen, isertitami arfinilissaa. Sekundit 30 suli Nagdlunguarmiut ataatsimut ikinnerulaassapput. Fortuna piffissaq tassani ingerlatinniassagaat naammassinnissartik aammali kisianni tunniunneqarpaat. Ingerlaannarlu SAK-mi Linda Madsen siumut saassusseriasaarluni isertitsivoq. SAK 16-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Linda Madsen. Pertaaq Ingemann iseqqippoq. Sinaanut Louise Berthelsenimut, aamma Louise kusanarluinnartumik. Pulaatigut inissilluarpaa. Nammineermi siullernaamik eqqaanikuuvoq. Ukiorpaalunni Pertaaqqakku Louiselu aamma iligiinnikuugami imminnut ilisarisimalluartut taamaammat nassaarisinnaagamik immaqa qulliulluunniit qaminigaluartut. Ila. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen isertitani siulleq isertillugu SAK 17-eraartippaa. SAK 17-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Aani Pipaluk Olsen Rasmussen. Isertitsivoq SAK siuarluni 17-16. Takanna Nivia Holm. Pertaaq Ingemann immikkut paarivaa. Tassa Nagdlunguarmiut fintillaqqittoqartuugunik taamatut unammisami immikkut paarsinera atorluarsinnaagaluarpaat. Manna manneqattaarlutik, tassa unammilleqattaarlutik, pulaniaqattaarlutik. Qungasiatalu tungaatigut eqqortoorlugu. Inittaa Puerto Ricomi unammisaqattaareernikuugami. Sungiusimassagami sakkortuumik taamatut tacklerisarnini. Nagdlunguaq ataatsimik amerlanerupput. Uttaaq. Ai. Isertitseriaraluarpaa. Mads Møllerimut atsinaarlugulu arsaq animmat SAK-p tioqqippaa. SAK ikinnerigaluarlutik suli stregimiittortik Niviaq stregimi inissisimatippaat. Anna Jensen isertitseriarnerani. Rosing ajakkamiuk minutsit marlunni anisinneqarallarpoq. Jensen. Arnaq. Arnaq unamminerni isaatitsisartigaluni uani GM-imi arsakasik isertinnaveertupilussuuaa. Immaqaana sapaatiippammi sipaartoq. Paarsimassavai. Peter Ingemann-ip tunniullualaarukkaluarpaa. Kisianni titarneq tummarneqartusaannut Arnarsaaq Møllerimut. Aamma naamik. Mia Pilemann nassiuttualaarpoq. Nagdlunguaq pisarnermisi eqqissiivilluni arsaq ingerlaartorioqqaarpaa takanna. Isertitseriaraluarpoq. Sammeqarluni. Minutsit qulingajaat immikkoortup aappaani ingerlareerput. Unammissunni naligiittorujussuupput SAK siuaqqalaarpoq 17-eqarluni, Nagdlunguaq 16-eqaqqasoq. SAK saassussilluni Anja Heilmann, Anne Vibeluk Olsen Rasmussen, Anja Heilmann Efraimsen, Sanno Kisianut, Anja Heilmann Nini Mølgaard, tikissimaneqanngitsoq. Nagdlunguaq time out. Tusaaniarsarissavarput suna oqallisigissaneraat takanani qularnanngitsumik assersuinertik eqqartussavaat. Nuisaasut ukiortaat Mette Jørgensen takanna atorsivoq. Soorlu oqareerpoq Lars Møller, nerinnaq unammisussaagami Nuisaasuat peqataannginnami. Tassa forsvarertik assersuinertik eqqartorpaluppaat takanna. Nagdlunguarmiut. Tassa SAK-rmiut iluatsitseqattaalerami takanna aamma qiimarpasitnerupput. Takanna aamma oqallisissaarutereersimallutik paanippiarasut iseqqareerput. Tassa muminnermi Nagdlunguaq 14-eraaqqanikuuvoq SAK 12-eraarluni, massakkut assiliaq mumilluni SAK-rmiut målimik marlunnik siuaqqalerput, 18-eraartik, Nagdlunguaq 16-eraartoq. Sekundit 15 suli Nagdlunguarmiut ataatsimut ikinnerulaassapput. Nina Mathisen. Ilinnguaq Thorleifsen. Anja Heilmann. Marita. Marita Andersen. Marita, målmand eqquinnavilluu. Norpilaaginnagassani Mia anillaqqasorujussuugami qulaatilaarsimasuuguniuk isertissimasinnaassagaluarpaa. Kisianni aamma taanna pikkoriffigamik siumut sassarfigeriasaarlugit. Kisianni aamma silataani isiginnaartuupput pikkorinnartarnermik. Oj, straffertissaassooq Nivi. Nivi Heilmann Efraimsen, minutsit marlunni anisinneqarallarpoq. Taamaasilluni. Ei, inissilluannginnami arsaq. Taamaalluni SAK-mut qanilliallannissatsiarsuartik maani tassami ajornarnerulaalertippaa. Oj, aamma una anisitaasassaassaaq tunuaninngaanniit suppaa. Nina Mathisen, aappassaa minutsit marlunni anisinneqarpoq. Mianersortariaqalissooq anisitaaqqikkunik unamminermi uani iseqqissinnaajunnaartussaassagami. Kumi. Anna Jensen. Anja Heilmann. Tamarmik tallimaannaapput. Atorluarlugu. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Kastitseqqippoq. SAK 19-aartillugu. Nallunnguaq 16-eqasoq. Assorsuaq malunnartarpoq Gertaq immikkut paarineqaleraangat. Nallunnguamik unikaallassitaarujussuartartoq. Gertaq assorujussuaq isumalluutaavoq Nallunnguup isertitseriartornissaanut. Titarneq tummarneqaqqasaanngitsoq. Ilinnguaq G. Thorleifsenimit tummarneqarsimagami. SAK-p arsaq tigoqqippaa. Anja Heilmann, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Anja Heilmann. Qasserissuariaramilli. Anja Heilmann. Jaa. Tunilluaramiuk arsartut marluk pisaareerlugit. Anja Heilmann. Isertitamik pingajussaat. Nallunnguaq. Sekundit 30, suli ataatsimik ikinnerussapput sekundit tallimat qaangiuppata SAK-kormiut tamakkersapput. SAK-kormiut. Gertaq piareersimaffigineqannginnini atorluarlugu. Isertitami arfineq-pingajussaat isertippaa. Arfineq-pingajussaanut isertitsinneqarpoq. Gertaq taamatut inissaarujussuarmik tunineqartussaannginnami. Aap. Assersuissagaanni. Gertaq-una eqqummaariffissaq. Linda Madsen ilummut appakaalluni isertitserialersoq. Gertaq imaannamit. Ineqarami straffemik. SAK isertitseriartussanngorput, Linda Madsen nammineq piareersarpoq. Ii, Mia kutasakkaluarpaa. Tusa. Mia SAK. Taliminik. Arfineq-aappassaanut isertitsisuuvoq nummer 10, Linda Madsen. 21. 17. Louise Berthelsenip arsaq kataarlugu tigoqqikkamiuk. SAK-kormiut arsaq aallarteqqippaat. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen, Linda Madsen, Anna Jensen, Anja Heilmann, tunniupput. Anna. Anna Jensen. Linda Madsen, tunniunneqarluni. Mia Biilmann qulaallugu isertitsivoq. 22-17. Gertaq syvogfyrre SAK-kormiut. Tunguaq, tunguapput. SAK-kormiut, marloriaraq. Anna Malakiassen, siuvoq. SAK-lu ingerlaannaq siumut, saassussinertartik, Anna Jensen. Tunineqarluni. Isertitseqqippoq. 23-17. SAK-kormiut taktikkerluajupput taamannak Gertaq immikkut tikillugu. Nallunnguup unikaallassitigisorujussuuaa. Meterkast. Tunguamut. Benny Beyer. Linda Madsen paarineqarami. Anja Christiansen, Emilie Sponhede. Hey, Emilie. Torrallarlugu tikinneqaraluarluni. Målmandi ataatigut. Nallunnguaq sytteneraartillugu aappassaani isertitsisuuvoq nummer 8, Emilie Sponhede. Ja, Andersen. Ane Pipaluk. Ui. Olsen Rasmussen. Linda Madsen. Thomassen, Nikinnguppaaliin Thomassen isertitsivoq. Una. Annerpasippoq. Ja. Takanna. SAK Baajaarip. Nummer 10, Niels Thomassen. Tigusoorunaramiuk. Lintaseqqasorujussuarmik puliartorami. Immaqa Quttoqqami nukerorsimannguatsiartoq. Nalunaarminngaanniit nummer 4, René Bauer, minutsit 15 annikinneqarpoq. Nukerortissimarpasikkami. Aana. Ninngulaartukasiugama aakani massilluni arpappoq. Ajorsimanngilaq. Minutsini marlunni René Bauer anisinneqarallarpoq. Tassa nukiit sukassimatillugit nukerortilluni annernartarnermi soorunami nalassitigilaarpaa annernani. Quttoqqamigut kilisimagunarami. Anja Christiansen, Emilie Sponhede. Linda, nalaani taamaasiorniarneq. Nukippassuarnik atuiffigisarpoq Linda. Assersuinermi nukitsiukasiugami. Ei, Arnaq Jensen takunngitsoorpaa aakanna. Minutsit 47-ngajaat ingerlareerput. SAK 24-eqqalluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq 18-eqasoq. Aana Pipaluk. Aportaavoq. Nagdlunguaq arsamik ingerlatseqqilerput. Taamaasillutik SAK amerlanerinertik atorluanngitsoorpaat. Ai, illuanili. Louise. Louise Berthelsen, periarfissatsialamik pissarsigaluarpoq, målillu uniorlugit. Louise ippassaq aamma isaatitsillualaavinnikuuvoq. Marita Andersen, isertitseriannginnermini allorpallaarsimammat. Linda Madsen, Pipaluk Olsen Rasmussen, sinaanut, Marita Andersenimut. Ai. Maritallu målip uniorlugit. Uniingaatsiarpoq. Pissilluartukasiugaluarpoq. Nagdlunguaq team time out. Minutsit 11 sinnilaannguarlugit unammineq naammassinissaat. Ilimanarpoq. Unamminerup sinneranut immaqa ukua målit massakkut arfinillit kinguaqqaannatik arlaatigut anguniarsariniarlugit team time out Nagdlunguarmiut. Tassa Nagdlunguarmi assersuinermikkut aaqqeeriarsinnaapput kisianni Keertaaraq saassussinermi allamut inissinngikkinikkit massakkut taamatut ingerlatillit isertitsiniarnertut assut ajornartorsiutigivaat. Kaassassummuunarpoq unamminerminni misilerarpaa taama Keertaaraq stregimut pulatillugu tassani aamma iluatsilluartorujussuuvoq. Immaqa aamma misileqqissinnaagaluarpaat. Misileqqissinnaagaluarpaat. Tassa unammineq immikkoortuata aappaa aallartinnerani minutsit 18 ingerlareersut Nagdlunguaq sisamaraaginnarnikuuvoq muminnermi 14-eraarnikuulluni. Massakkut isersimasuusut Nagdlunguami saassussinermini arsaq kataqattaartorujussuuaat. Aagammi tusaasimavaatsit. Keertaaraq stregimut pulatinneqarpoq. Aamma ilani ikiorluarsinnaatigissanerat ataqqumani takussavarput. Aap, iluaqutaarpoq. Emilia Sponhede. Tassa ippassaq Emilia misiliinngikkaangami Keertaaraq periarfissaqaqattaarami. Isertitsisuuvoq nummer 8, Emilia Sponhede. 1924. Una assersinnaasuugunikku Nagdlunguarmiut taavalu måli isertillugu qanilliallaqqissinnaassagaa. Upperissinnaassaluarpaat angummassinnaanertik. Lintamut, Linda Lundimut appakaalluarluni isertippaa. SAK 25-rtillugu qulingiluassaanik isertitsisuuvoq nummer 10, Linda Madsen. Siuarpoq. Minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataapput. Aqagu bronzekampimi Kissassaamut. Kissassaamut. Oj, assorpallaannguatsiarami. Aa. Arsaq tigilaagilerarpoq. Tassa uku unammisut naammassippata angutini Nagdlunguaq aamma SAK unammisassaassapput. KNR 2-kkut taakku isiginnaarneqarsinnaapput. KNR 2 nipaqanngippat fjernsynip indstillingianut iseriarluni sprog oqaatsit iserfigalugit qallunaatuumut nuukkaanni nippattarpoq. Aamma SAK-kormiut siuangajapput. Taava stregimut pulammat. René Bayer pinngitsoorluarpaa. Iluatsinngitsumik ingerlaannarlu. Anja Hallmann. Isertitami tallimassaa isertillugu. SAK 26-rtippaa. Tassa Anja siumarpaqattaartittuugunik Anja amerlanerparujussuarnik isertitsisinnaassagaluarpoq. Oqilanermik Anja. Anja Sponhede. Anja Christensen, pinngitsoorluarlugu iluatsinngikkaa. Ui! Immaqa. Nini Mølgaardilu Kiortaaq Ingemannilu aporput soorluuna Kiortaaq, ja, minutsini marlunni. Aappassaa anisitaavoq. Kiortaaraq holdikkuminni ajugaarusunnguatsiarunaraluarluni sukataartukassaagaluarami. Arnaq kiisami iluatsilerunarpoq. Isertitami pingajussaq isertillugu SAK 27-rtippaa. Arnaq ilisarnarsileqaaq. Nagdlunguaq minutsi ataaseq affarlu. Ataatsimik ikinnerullutik arsartussaapput. Takussagut qanoq saassusseriassanersut. 3 meter kast. Suli SAK siumut tikissarput, tamatumuuna Arnaasaq Møller tikeqqillugu. Anja Christiansen. Ai. Louise Berthelsen. Iluatsingajaavoq. Isertitseriasaaraluarpoq. Målmandilli Arnaaq Malakiassenip. Annerlugu SAK. Saassusseqqipput Linda Madsen. Ane Pipaluk Olsen. Ai, Ane Rasmussen. Pipaluk. Yes. Målertuusaarluni. Salloqittaarluni. Isertitsivoq. 28-19. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlugit amigaataasut. SAK-p ataatsimik amerlanerunertik tassani atorluavippaa. Nina Mathisen. Tikinneqannginnami. Isertilluarlugu isertippaa. Tassa Nagdlunguakkormiut aamma taamatut misilisaqattaarsimasinnaagaluarput. Pulaniaqattaaginnarlutik. Arnassaq Møller nusukkamiuk Nini Mølgaard. Minutsini marlunni. Aana takussavarput arriitsinnerani. Aa, tujuuluaraa. Ammoorpasippoq. 3 meter kast. Målerialinnginnami straffiusinnaanngimmat. Arsaq tiunnginnamiuk Nini. Aa. Team timeout. Sunagooq. Aa, dommerinukua. Dommeri uku Malik Frederiksen aamma Malik Mikaelsen, nutaajugamik mamaruumuna uani dommerinnakkutsilluisoq nakkalaarai. 2 minutsit toqornikuummat. Piffissarlu uninngalluni siggaqqaartussaammat. SAK 29-20 Qulissaamik isertitsisuuvoq nummer 10, Linda Madsen. SAK-miut arsaq. Nagdlunguakkammi Emiliartartut ikioriartunnginnamikkit. Taamaasillutik Emilia tunisassaarullutik arsaq maanngaanniit igittooramiuk. SAK-miut tamanna atorluarlugu. Arnaq Jensen sisamassaani isertitsivoq SAK 30-raartillugu. Oj, Emilia. Uterussaarniitsippaa. SAK assersuisuisa akornisigut. Inissilluarlugu isertitsivoq. Nagdlunguaq 21-raartillugu. 30-21, minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput. Sekundit 30, SAK ataatsimik suli angerlanerussapput. SAK-miut annaavaat, ingerlaannarlu Nagdlunguaq siumut saassussisaartik. Ataaq. Oj! Ingemann titarnerup tulliani tunniuteriaraluarpaa. Nå. Aamma Niviaq Holm. Arsaq aninnginnerani angumeriarlugu. SAK 31-raartillugu. Sisamassaani isertitsisuuvoq nummer 8, Niviaq Holm. Aamma qulaatilaannguarlugu. SAK 31-raartillugu isertitsivoq. Nagdlunguarmiut tamakkerput. Peertaaraq. Peertaarlu ingerlaannaq isertitseriarluni. Isertitsivoq. Nagdlunguaq 22-raartillugu, qulingiluassaamik isertitsisuuvoq nummer 11, Gerda Ingemann. Linda Madsen, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Qulinguaq Jørgensen. Anne Pipaluk arsaq inissilluarlugu. Nagdlunguarmiut assersuinerminni uani siuarminnami. 3 meter nalaanerujuinnaramik. Anne Pipaluk Olsen Rasmussen. Isiginnaaginnartoorami. Immaqa aamma Nagdlunguaq arsartuut qasilerpasikkamik. Tamakkutoorsuuvoq immaqa isilerami akiliisimagamik. Linda Madsen. Nini Mølgaardimut. Qulinguaq Jørgensen. Aamma tikinneqannginnami. Taanna isertitsivoq. 33-22. SAK 33-raartillugu pilersaarutaannik isertitsisuuvoq nummer 7, Qulinguaq Jørgensen. Nina Mathisen, Emilie Sponhede. Nina Mathisen, sinaanut. SAK siumut, tusumik. Aamma siumoorpallaartoorlu. Pattoq. Tuneriaraluarpaat sakkortunarlugu. Nina Mathisen, Emilie Sponhede, Anja Christiansen. SAK-miut takussuarput sapaatiippat ajugaaqqissinnaassanersut massakkut målinik aqqanilinnik siuaqqapput. Siunnersuup kikkut ullumi unammineq ilinniarfiginerussaneraat. Ilaa. Sapaatiuppunga. Tassa kisianni aamma bronzinassappata oqarluaannarsinnaavugut sølviminngaanniit bronzi nuannaarnarnerusarpoq. Taamaappoq. Sølvinnalluni ilaanni qianalaarsinnaasarami. Bronzinnalluni nuannerneruvoq. Katerluarnarnerumi kiinni. Kuulti tipaat naamalaaginnarlugu ajornerigami. Minutsit marluk. Ataallugit ammiaataapput. Nuna naammassinissaanut. Ante Madsen. Oqarlutitarneq tummaneqaqqusaanngitsoq tummaraa. Takanna SAK. Qanormaa ateqarpa Hansina Berthelsen siornatigut Kaassassukkormiuni unammeqataasarnikuuvoq silataaniittuulluni. Kisianni aamma seeqqululaartannguatsiaq pissillaqqilaartukasiugaluarpoq. Muaq. 22-aqasut. Saassussipput. Nina Mathisen. Anders Møller, Nina Christiansen. Minutsiujunnaarpoq unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguaq. Møller, Nina Christiansen. Isertitsivoq. 33-23, sekundit 40, amigaataasut. Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Linda Madsen, Pilunnguaq Jørgensen. Linda Madsen, oj. Pilunnguaq Jørgensenimut. Stammer Christianut. Nina Mølgaardimut. Tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Sekundit 10. Amigaataapput. Aamma titarnerup kisianni. Sillimaffigineqartorujussuugami titarnermiit. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. SAK-miut ajugaapput 33-raarlutik, Nagdlunguaq 23-raartoq. Tassuugunnguaq unammilluarnerpaamik toqqaareeriarpata unikkallalaarimaartugut. Kina toqqagaassanerpoq uani. Kertaa immikkut paaritilinngikkallarami arsarluartukasiugaluarpoq kisianni unammineq immikkoortigut naalersorlu immikkut assersorneqalerami unammineq immikkoortoq aappaanut imatut periarfissinneqanngivinnikuuvoq. Taamaakkaluartoq assersuisuni aamma sulilluaqaaq. SAK-rmi arsartut immaqa arlaqalaarput kandidatiisinnaasut. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqilassat. Taamaappoq. Pissanganassaaq. Nisiussaq. Takkutissanersoq tamatumuuna. Kinalu tunineqassanersoq. Aa, imaqaana. Oqariartipallulerput. Tunniussissaarlu taaka. John David Eriksen. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tararara. SAK-minngaanniit nummer 10, Linda Madsen, arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq aammami sulilluaqigami assersuinermi qaangigassaarpiarnani taavalu aamma saassussinermi sukataarluaqaluni. Taamaalilluta Inussivimmiit unikkallalaarpugut, qujagallarpugut, tassuugu angutit piareeriarpata aallakaatitsineq nangeqqissuarpoq.